Poème numéro 23. Notre île bleue. J'aimerais débarquer un jour d'été, reposer les voiles de la frégate poussées par l'alizé, à l'esquisse douceur caressant sur ta joue. Une main au bastingage, debout à la proue, de l'autre, retenue par la taille, nos regards se perdraient dans le ciel limpide, hagard. Le navire tout blanc, à la coque de bois, irait droit devant, en tanguant avec force, attiré par les vagues aux embruns jaillissants qui éclabousseraient tes si beaux yeux conquis. Élégant, il arborerait ses vergues fièrement, avec leur voilure en leur plein déploiement. Tout autour de la hune, là-haut dans le vent, une flopée de mouettes, au corps tournoyant, criardes et combatives, s'agaceraient avec peu. L'une d'elles, téméraire et lasse de leur jeu, quitterait cette mêlée pour aller vers l'avant et répondre à nos rires par des cris virulents. Nos esprits exaltés, nos deux cœurs emportés et toujours enlacés par l'air vif marin hébété, pour éviter de chuter, nous nous accroupirions à 2 pas de l'oiseau, courageux et champion, venu conquérir le pont. Crâneur mais balourd, général piailleur, tu rirais de son comique tour. Le voilier parcourrait des miles à filer sur la mer, avec, en fringant capitaine, notre amour si cher. Il veillerait constamment à conforter nos âmes dans la recherche de la halte qu'elles réclament. Un monde ignoré, au milieu d'océans où pouvoir accoster, une île sans passé, où jamais rien devoir. Un matin, aussi luminescent qu'une aurore boréale, ébloui par les irisations des rayons d'un soleil royal, dont l'arc étincelant émergerait de la crête des flots, logés dans le creux d'un hamac à rire de nos maux, nous humerions soudain la rassurante odeur ténue et délicate de quelques parfums de terre alors à vue. Et toi, la première, dressée sur ton séant, exulterais. Le voilà, notre atoll enchanteur, éperdu, tant espéré. Vois à l'horizon la frange ciselée de ces vertes collines. Elle fête notre venue. Ce soir, je me perdrai, mutine, à courir toute nue dans la vierge nature. Elle déploiera sous mes pas son nid de verdure. Oh, qu'elle me plaira! Te prenant par la main, grands enfants, nous courrons, haletants mais rieurs, sur des plages où nous n'aurons bientôt plus de criques à chercher ou reposer en silence. Jusqu'au moment où, d'un bond, je quitterai notre anse pour t'entraîner, me suivant à la trace dans la végétation touffue, vers un coin d'amour retiré, où vivre d'attention. Ainsi t'exprimerais-tu, frissonnante d'émoi, quand soudain, dans un jaillissement d'écume, 2 magnifiques dauphins s'élanceraient hors de l'eau par tribord, cocasses exécuteurs d'un saut, avant de plonger avec grâce de toute leur hauteur. Et, dans un jacassement de son suraigu, à croire qu'il rit, il collerait à l'étrave pour nous guider le long du cap pris. Aux abords de la côte, nous jetterions l'ancre, toujours escortés par nos vaillants amis, quand, sidéré, je t'entendrai m'exhorter. Sabordons canots et navires, détruisons papiers, biens et habits, puis, dépossédés de tout, nos consciences délivrées, sans dépit, jetons-nous à l'eau, rejoindre nos héros,
au milieu des coraux. Dans leur sillage, nous irons vers l'île, poussés par les rouleaux. Ton visage, rayonnant et expiègle, m'envoûterait. Ton sourire, tentateur et franc, me vaincrait. Comment oser te contredire quand tu te dévêtirais pour braver ma raison et embraser mes sens, incitation à suivre ton exemple. Prêt à dire, oui, mais tu m'ouvrirais si grand les bras que j'en tremblerais d'émotion. Ô désir, je me déshabillerai, pressé de te serrer avec passion. Voilà combien de temps, de jours, de mois, même d'années, ma foi. Insouciantes, nos mémoires s'en sont tant détachées, que toi et moi vivons en ne songeant à rien, au gré de nos uniques envies, sur cet îlot de paradis, tant baigné de lumière, de vents et de vie. Nos êtres libérés du poids de ces tâches et devoirs bien lourds jadis, nos journées ensoleillées et festives s'écoulent avec lenteur et délice. Qu'importe le temps qui passe, nous l'ignorons naïf, qu'il glisse entre nos mains en érodant nos corps, soit, qu'il sache qu'on tisse cependant, envers et contre lui, sur les chevaux magiques d'une idylle enchanteresse, nouée de fils d'or, assez d'entrelacs de chair habile pour oublier son vil tricotage. Exempt de soucis, à vivre nos allants ne compte que le présent, nos fous rires, nos longs baisers ardents. Nous aimons le matin, bras dessus, bras dessous, collés l'un à l'autre, dans notre nudité exaltée par tes charmes, longer une baie, la nôtre, où nous posâmes autrefois pied, exténués et ruisselants, pour porter un instant le regard vers le large. Là-bas, au milieu du lagon, à portée, émergent en surface les pointes des trois mâts ornés de leurs fanions. Ils claquent à la brise, preuve du clipper coulé dans quelle exaltation. Ce rituel, semblable à une prière en l'honneur du destin magnanime, conforte nos choix et augure des plaisirs et des joies, même infimes, que nous volons à loisir au fil des heures. Ainsi, sommes-nous ravis, en accord avec soi, dans le respect de nous, pourquoi changer d'avis? Ne rien attendre de la vie, ni de toi, ni de moi, mais profiter ensemble des choses imprévues. Oh, quels invites à nos sens, il me semble. Voilà ce que nous sommes dans ce royaume d'eau, de sable, par chance que nulle carte n'indique. Aux premières lueurs de l'aube, avec aisance, enthousiastes et fébriles, nous plongeons au milieu des récifs de coraux, dispensateurs dans ces fonds de chatoyantes couleurs. Rejoindre, trop impatient, un couple d'amoureux, squatteurs à l'avant de l'épave d'un gîte familial, les dauphins. Plaqués à leurs flancs, agrippés aux nageoires, vite ils nous conduisent droit vers la haute mer au-dessus des abysses. Malgré le froid, malgré la peur, confiants dans leur étoile, nous voguons de bon gré au cœur de l'inconnu. Éblouis par le soleil, desséchés par le vent, au milieu des courants, tanguant avec les vagues, épousant leurs mouvements gracieux, répondant à leurs cris, chantant à tue-tête, tout près l'un de l'autre, encadrés par leur masse, nous oublions d'instinct nos craintes et nos angoisses. Prêts, sait-on jamais,
à ce que nos âmes saoules se noient dans les flots sans adieu. Sans perdre leur boussole, ils nous ramènent pourtant, sacrément malicieux, quand leur lubie les lasse, à bon port, auprès du promontoire où nous vivons heureux. Animés tous les deux par le goût des folies que oui, nous cultivons, mais aussi par le même parti pris savamment entretenu de vivre sans penser à hier ou demain, trop occupés à tirer de l'instant le souffle de nos pensées. De retour au lagon, épuisés de fatigue, frissonnants, nos membres endoloris, nos muscles tendus et nos yeux larmoyants, de trop nombreuses fois surpris par des tombereaux d'eau glacée s'abattant sur nos têtes brûlées par le soleil, nos visages s'éclairent. D'avoir lutté contre les éléments pour rester en éveil, en selle sur nos coursiers de mer, les pieds sur la terre ferme, nous savourons ce rare privilège de partager à deux autant de liberté sans faire le dos rond. Allongés sur le sable, collés à notre peau, nous sentons dans le creux de nos reins deux corps à l'unisson, parcourus de désir, impatients de s'abandonner enfin. En cette journée, ouverte à main possible, quoique nous ne devinions jamais de quoi elle sera faite, peu à peu nos chairs se réveillent dans l'attente d'aimer. Avec, comme seul témoin, le soleil au zénith approche la venue de l'heure douce, enivrante ô combien de l'effleurement de trop. Si vite à l'amour il nous pousse. Nos mains errantes, nos bouches avides, nos peaux vibrantes, nos langues vives, nos ventres enfiévrés, nos sexes éperdus, nous nous livrons à des ébats, lascives voix, dépourvues de toute limite, sinon les nôtres. Faudrait-il avoir honte d'oser l'inconcevable dans des étreintes où s'embrasent de concert nos sens inapaisés? Dans de folles élans, pourfendeurs d'interdits, nos êtres à la jouissance s'adonnent. Et, avec force, à battre la chamade, l'orage dans nos cœurs s'enclenche et tonne. Caresses et possessions de nos chairs enfin satisfaites, après une pause au pied d'un palmier, seul à déployer sur la plage son bouquet de vertes feuilles déliées, nous partons. Non loin, après la grève, la forêt se découvre au travers de sentes, le long des hautes crêtes, faites de l'archipel, propices à nos rêves. Dans l'attente que le soir enflamme le ciel de 1000 tons rougeoyants, magnificence soudaine et prémices à la nuit, assis sur un roc face à la mer, nos âmes nous emmènent. Voilà, ainsi passons-nous donc nos jours à jouir du présent, où défilent sous nos yeux ces bonheurs que nous savons saisir, portés par la promesse des amants heureux. Quand l'un partira, l'autre le suivra, car ce qu'il y a de beau à vivre en ce lieu, c'est qu'à se sentir comblé par le même grand amour, nous sommes deux. Poème écrit par Philippe Parrot entre le 13 mai et le 1er juin 2013.